اللهم صل على محمد وآل محمد. Жакъа нилъер заманиялъ кинавго чиясул ихласги батула, кинавго чи валиги ватула, цониги валиги ватуларо. Гьеб буго кӀалалъ жо чӀоларо, чӀола гӀамалалъ бихьизабизе ккола, гьеб нилъеда бичӀчӀизе лъазе кколеб жо. ЦӀалаха салафу-салихӀуназул гӀумру цӀале. Жакъа бугищ нилъер лъеб? РетӀиялъулъищ буго, кванаялъулъищ буго, кӀалъаялъулъищ буго, гӀибадаталъулъищ буго, бихьизабе. Гьединанго салафу-салихӀуназул киниги агьлу тазкия, тасаввуф букӀа, цӀале дозул гӀумру, халабеха, бугищ нилъер лъоб? Цинги ниж щеха чӀухӀдарулел цинги, сундалъун? Цинги сундалъун нилъ жакъа чӀухӀулел, щиб нилъер чӀухӀизе жо бугеб, гьал чӀуруго ругел машгиталалъунги, цинги лъаб-лъабункъо чи гурони вачӀуларо мадрасабазлъунги, цинги рала чӀехӀиял мадрасаби цо районалда ула Махачкалас гӀебеде нижее лъуре чи кье. Щай лъаб районалда ругел руччабазул роддом хӀалтӀуларуго букӀуни? Лъуба цониги школа къан бугеби лъуба, цониги русул школа къан бугеби? Дол школаялъул гӀадамал ули Махачкалале нижее лъуба бугеб школаялъе лъимал кьейин абун. Уларелъидал, а нуж щехъене кколел гъуре, киб бугеб иман? Цинги гьелъ нецц абула жакъа къуялъ я салафиязе гуро чӀухӀдаризе бакӀ, я суфиязе гуро чӀухӀдаризе бакӀ. Кинавго вилълъине ккола бетӀерги гӀодове къулун, гӀадамазукьаги нечун, Аллагьасукьаги нечун. ГӀадамазукьаги ще нечулаго, ще гурелъидал щибиланха вуххила чӀуруго ругел мадрасабиги, чӀуруго ругел машидалги. РачӀарал мутагӀилзабиги цинги щуго суналъ гъура кваназе кванан, хадур рукъу арамахалъ машгиталецин хьвадуларо чанги оги вукӀун, исламалъул вакъфуги гӀампӀ абун. Щибилан чӀухӀила, сундалъун чӀухӀила? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ жакъа диналдалъун чӀухӀизе жо нилъер гьечӀо. Щибго гьечӀо нилъер диналдалъун чӀухӀизе жо. Щибгоха. Бугилан кколебщинаб жоги гӀемерисеб гӀарац жубараб буго. ГӀемерисеб хъулухъ жубараб буго. Хъулухъги гӀарацги гьечӀунани, нилъеда бихьула машгитале какде жамагӀатале чан чи вачӀулев абун. Вилълъа кьезе байбихьеха гӀарацо аб цӀезе букус бихьизе нужедаго. ГӀарацищ кьезе кколев уйле? Цинги нилъ Аллагьасул лагъзал кколароха, нилъ ккола лъил лагъзал? ГӀарцул лагъзалха, хъулухъалъул лагъзалха. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазеги кколеб жо, нилъеца нилъеего къимат кьезе щал нилъ абун. Гьел АхӀмад Зиявдин Кумашханавияс хъодулеб бу, жиндир заманиялъ ругел муридзабазул унтиялдасан ккурила цереса лъикӀал-лъикӀал чагӀазул къисабиги рицун, жалго гъолиланги ккун, жалго гъолгиланги ккун, дол къисабазда гӀей гьабун чӀе. КӀудависул къисаги бицун дида довилан дун гуккезе бегьилищ? Бегьилила, дир рукъове балагьеха, щиб дир тарбия бугеб КӀудависуца кьургӀазисеб. Кин дир хъизамалъул ретӀа-къай бугеб, кин дир ясалъул ретӀа-къай бугеб, кин дир васасул ретӀа-къай бугеб. Щиб дица цӀунулев варагӀ дос цӀунараб, щиб дица цӀунулев яхӀ дос цӀунараб, щибго досул халги гьабичӀо, досул къисаги бицун, дун вугин абун ккезе бегьили? Цинги цо цӀуяв, хӀинкъарав цуясда кколеб буго хучбарил къисаги цӀалун жив хучбарин абун. Гьедин данде кколаро. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеца нилъее кьураб нигӀматалдасан пайда буси. Нилъее нигӀматал Аллагьас кьун руго гӀемер, ну даимго хутӀи щакаб жо бу жакъа гӀадамазул яшавалъухъ балагьун, гӀадамазул жакъа хьвадиялъухъ балагьунха. Кинабниги рахъалъ сихӀирлъи, кинабниги рахъалъ убурлъи, кинабниги рахъалъ сунтурлъи. Цинги кивехун балагьаниги дуниял гуреб жоха инсанасда эмен, вац, вас вихьичӀого гьеб куцалъ. Гьебищ дин кколеб? Къуръаналда жаниб хъвадулев: «Иннамал муъминуна ихва», хӀакълъунго, хӀакълъунго ккола такидаби, муъминзаби ругелго вацал, вацлъи гьечӀеб бакӀала иман букӀуларо. Вацлъи гьечӀеб бакӀалаха, гьел коммунистал заманаялъ ругезул вацлъи букӀана, дуба иманлъун рикӀкӀизе бегьула. Гьукъараб заман бугониги, Доба иман букӀани жакъа къуялдасаги инамух. «Иннамал муъминуна ихва», муъминзаби ругелго вацал. Жакъасеб къуялъ доб вацлъи нилъеца бичана демократаз нилъее кьураб дуниялалъухъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо гьаб бакӀалдасан. Гьелъ цинги Ибнай РабигӀатил кӀиявго васасул рекӀелъе лъугьинабураб Аллагьас гурхӀел, рахӀму, жодор рекӀелъан ццин бахъиги тушманлъиги бахъун, гьеб буго диналъ инсанасе гьабулеб жо хӀакъикъияб дин бугунани. ГьечӀунани, нилъ гӀадинасел варварал рукӀула, варваралха. Нилъ гӀадинасел варварал рукӀула. Неца щегъав абулев цӀикӀкӀизавулев чӀищин абизе бегьила. ЦӀунтарав чиги вачун гъой Махачкалалде щвезегӀан ацун нужедаго гъосе абулебщинаб жо бихьизе. Заграницаласа гӀебеде хӀайваназе цӀикӀкӀун хъулухъ гьабула жакъа нилъер гьаниб гӀадамасаги. ГӀадамасагиха, бусурбанчиясул хӀакъ гьединищ бусурбанчияс тӀубитӀиз ккулеб? Ккулиле? Гъура ругел, щал ругел гъура, цониги Михаил Михайлов гъувайчӀо. Гьебмахалъги гӀемерисел операция барулевщинав хирург кин вукӀулев, мехтун вукӀула. Гьекъун 100 граммалгиха. Мехтун гурищ рукӀулел? Мехтизеги мехтунищ бусурбанчияс операция гьабизе кколев бусурбанчияс, уйищ вас? Гьебищ нилъеда диналъ малъулев бугев: «Иннамал хамру вал майсиру вал ансабу вал азламу риджсун мин гӀамали шайтӀани фажтанибугь». Къуръаналда хъван, кибхада ижтанибугь, нуж рикӀкӀалъейин абураб жо бугеб. ГьечӀеблъидал. Гьеб буго ахӀвал-хӀалха. ГӀажаиблъизабизе ккараб жо буго, Россиялде арал нилъер чи рачӀула, паналъун дуба бугеб гӀадамазул гӀадамаздехун бугеб инсанияталъул нухалъул бицун. А нилъер гьаниб балагье гъоз кьулеб къимат, хасго цо лъай-хъвайги гьечӀунани, кис гьецӀура гӀарацги гьечӀуни, калидоралъул тулев гъоб бакӀ гьечӀин хвезе тулев. Гьеб буго жакъа нилъер иманги динги бугеб бакӀха. Иманги дингиха. Неца кидаго къимат кьоларо мадрасабахъ ругезухъ балагьун, машгиталъул куполалъухъ балагьун. Мадрасаялъул хӀакъикъат загьирлъизе ккола машгиталда жаниб. Мединституталъул хӀакъикъат больницабахъ загьирлъизе кколеб киниги. Мадрасабазулги машгиталъулги влияниеби рукӀизе ккола обществоялда жаниб, къаркъалалда жаниб би гӀадин гьадин хьвадулеб. Киса-кибего гӀадамазе бичӀчӀи кьун, лъай кьун, иман кьун. Жиб-жиб палатаялъ ваккун гуроха, цӀакъаб дискуго исламский жуба гъубара бусиларищ абха 125 лигамун. Жиб-жиб палата жан раккиз ккула щиваб гъозе лъайги бичӀчӀи кьезе. Чанго милли-миллион гӀарцалги кьунха хвезарурал мадрасаби, цинги эхетарал мадрасаби гъозу чӀаголъи гъуба загьирлъиз ккеларищ? Цинги гьеб нилъеда лъази кколеб жо. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги кколеб жо, гьедин гьабун гурунани дин цебе уларо. Галочкаялъе хъвана: «Пошёл, пойдёт». «Пошёл, пойдёт»-аз дин эхетулеби? Нужер цунигиясул бизнес гьедин эхетун бихьараби? «Пошёл, пойдёт»-илан абун. Цунигиясул бизнес гьедин эхетуларо, гьедин гьабурасул нилъеда бихьана чанги биххун араблъиги. Гьелъ гьабулеб хӀалтӀи букӀизе ккола киса-кибего, исламалъул дагӀват букӀизе ккола инсанасул къаркъалаялда би гӀадин гьадин хьвадулеб. Нилъер гӀадин гуро, цохӀо мавлид муцӀалъ рачӀула, галочкаялъе цо-цо мавлидалги цого жуги бицула, цого жу, цого жу чӀалгӀун, тӀубараб мавлид муцӀалъ цо суналъ кьула багӀарал чурпа хьанг цӀун гьабизеги гьабун, муцӀалъго гьекъезе, цо суналъ кьула борщ, цо суналъ кьула фуланаб, разнообразие бегьула гури, бегьулари, нужер столалда тӀад кин букьулеб? Салат, мух-мух, цинги икраги букьулеб батила. Икра, ражи, цӀура хинкӀал. Цинги гъодинабго дагӀваталъулги букӀизе ккола разнообразие, гӀадамазда чӀаличӀого букӀине. ТӀубараб Рамазан муцӀалъ бицичӀого букӀине гъоц цо шаригӀат хӀукму. ТӀубараб Рамазан муцӀалъ бицичӀого букӀизе гъоц цохӀого цохӀо тӀарикъаталъул, цохӀого цохӀо шаригӀат хӀукмуялъул, цохӀого цохӀо гӀакъидаялъул. Гьеб цо жоялда эхетараб жо дин гурелъидал бугеб. Дин ккула гъветӀ, гъветӀалъе цо кьибил букӀуларо, чанго кьибил букӀула. Рухди, рухдиялда тӀад чанго гӀаркьел букӀула, гӀаркьелалда тӀадги гӀисина гӀаркьелаби рукӀула, хадуб тӀама, хадуб пихъ бала. ГъутӀул гӀуцӀиялда релълъараб буго диналъул гӀуцӀиги Аллагьас нилъее кьураб, нилъеца гъодин гьабичӀунани, цохӀо кьибилги лъалъан хутӀарал кьалба ракъвазеги тун гъветӀ эхетули? Эхетуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ДагӀват халкъалда гьуркьу хьвадичӀунани, би гӀадинан рес гьечӀо гангренал ккечӀого, гангрен. Иракъалда гангренал руго, Сириялда гангренал руго, Сомалиялда гангренал руго. Рес гьечӀо нилъер гьаниса эбедеги гангренал кӀанцӀичӀого, чара щиб гъох? Жагьлу цӀикӀкӀараб бакӀала гангреналги рукӀула. Жагьлу цӀикӀкӀараб бакӀалаха гӀелму кьезе ккула. ГӀелмуги кколаро цо пуланаб бакӀала данде лъабуна лъагӀалида жан цо кӀиго гьабулеб лъугӀана, ассаламу гӀалайкум, гӀалайкумуссалам, лъагӀалида жанив лъабго нуха кванан, нуж хвечӀого хутӀули? Жиб-жиб къуй кванала гури, гьедин жиб-жиб къуйл букӀине ккола халкъалъе дагӀват. Абизе бегьила, вагь, телевизоралдасан гурищха бихьулеб? Телевизоралдасан нуеца Масжидул ХӀарамалда балагьун цинги как базе бегьулеби? ЧӀагояв чи данчӀварагӀанси жо букӀуларо. Гьелъ машгитала жанив чӀагояв чийищ нужее вачӀизе бакьинеб, телевизор лъезейищ бакьинеб? ЧӀагояв чиги вачӀун анкьу-микьу ичӀго анцӀго гуни рачӀуларма, телевизор лъурума, чан чида вачӀина гъове жаниве? Гьедина жо букӀула влияние чӀагояв чиясулги, гьединго телевизоралъулги. ЧӀагояв устар къварагӀун авла нилъецаха. РачӀаха тарихалъ вукӀарав устар телевизоралги лъун, дов виччан тезин жамагӀатазе. Кин букӀулел, лъиг букӀулеби? БукӀуларелъидал, чӀагояв чиясе чӀагоял гӀадамазул букӀизе ккола гьабулеб хӀалтӀи, хадусел жалу второстепенный жал, хаду второй очередалда рачӀулел. Гьебги лъазе ккола нилъеда.